Аҳәынҭқарра азинтә политика азы аилак-аилатәара ахацыркын ҳтәыла азакәанԥҵаратә актқәак аиҭакрақәа ралагалара иазкыз азҵаарала. Аԥсны Ахада иҟынтәи Жәлар Реизарахь инеиз аиҭакрақәа ирылацәажәеит адепутатцәа. Азакәан апроект излаҳәо ала, ауаҩы иаҳаҭыр лазырҟәуа аинформациа аларҵәаразы иахьырхәра еиҳа ирӷәӷәахоит. Убас иҟам-ианым ауаҩы изызҳәо хышықәса инаркны хәышықәсанӡа аҭакреи 200 000 мааҭ ахараԥсеи иқәҵахоит. Амасатә информациа ахархәагақәа рыла, мамзаргьы аинтернет ала аиаша иацәыхароу аинформациа ауаҩы изкны аларҵәаразы хышықәса инаркны фышықәсанӡа аҭакра иқәшәоит уи автор. Убасгьы ирџьбарахоит атәыла анапхгара излаҟам ала рыхцәажәаразы ахьырхәра. Урысшәала клевета ҳәа зырҳәо, ауаа ирҳәо иазымхәыцкәа, нас аӡәы изыҳәан ацәгьоура ҟаиҵеит ҳәа рҳәозшәа, убри ҳалацәажәахьеит ҵыԥх, иҵегь алагалақәа ҟаҳҵеит, аҭакәхықәрагьы нас иаҳа иҳардоут иаҳа. Уажә ишыжәбо еиԥш, нас сынтәагьы иҵегь ҽазнык иаҳзааит. Уи хымԥада, ҳазегьы еилаҳкаауеит, изныкымкәа, иҩынтәымкәа, нас, ауаа ачын змоу, мамзаргьы баша ауаа џьара аус руазар, иҟарҵо аӡәы игәамԥхозар, идырны ацәгьаҳәара ианаҿу. Аха уажә ишаҳбо ала, иаҳзааит убас, абри нас алагала, абри ажәа нас идырны иацымҵакәа. Убас иҟалахьеит ахҭысқәа, нас ауаҩы изымдыркәа, нас акы аниҳәо, ҽаӡәы дзыргәамҵуа. Аха ари Аԥсны акәӡам, зехьынџьара убас иҟоуп, раԥхьаӡа нас абри ахәҭаҷ азыҳәан иалкаатәуп абри ауаҩы идырны ацәгьа аниҳәо. Изымдыруазар, Урыстәыла угаргьы, нас, егьырҭ, нас, Америка угаргьы, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа зегьы рҿы ауаҩы изымдыркәа иҳәазар, абри клевета ҳәа изырҳәо иаҵанакуаӡам. Иҟало уи аамҭа иаҳнарбап, аха сара сгәанала ус ҟаҳҵар ҟалаӡом, избанзар уиаанӡагьы ишысҳәаз еиԥш, уи ахәҭаҷ алагалақәа ҟаҳҵахьеит. Уи ашьҭахь сара зныкгьы исмаҳацт, нас, аӡәы изыҳәан абри ахәҭаҷ ала апрокуратурақәа ҽаӡәыкәа аус руо. Иҟоуп убасҟагьы егьи ахәҭаҷқәа ауаҩы ишакәым ахцәажәара. Убри сара садгылоуп. Иашоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар уажәы, ишыжәдыруа ала, даараӡа ирацәаны ауаҩы иакәым илацәажәоит интернетла. Убригьы иашаӡам, уажә ишҳамоу ала, интернет аҿы ауаҩы иҩуазар, нас, иакәым ҽаӡәы иакәым дихцәажәозар, дахьырхәра иауӡом, нас, иахьа азакәанла. Убри алагала сара исгәаԥхоит, садгылоуп. Абыржәы ишаарышьҭыз ала, иара рактәи апунктгьы ала ҭаркыр ауеит. Хышықәса инаркны хәышықәсанӡа, насгьы убри аштрафгьы ацҵаны, уи са садгылаӡом, са сгәаныла, мамзар нас ауаҩы иаҳҭароуп азин аӡбара, ма нас аштраф ала, ма нас ҭактәуп актәи ааԥхьара ҳазыҳәо. Инеир иара, насгьы иҳадаҳкылар актәи ааԥхьараан, нас, хымԥада, даҽа лагалақәакгьы аҭаххоит иара апроект аҿгьы. Анаҩс аилак-аилатәараҿы Жәлар Реизара адепутат истатус азы азакәан аиҭакрақәа ралагалара азҵаара иазааҭгылеит. Аԥсны адепутаттә корпус раԥхьатәи ааԥхьара есымзатәи атәанчахәы рыҭара иалацәажәеит. Азакәан апроект излаҳәо ала, иахьатәи адепутат иныҟәгаразы есымзатәи ахарџь аҟынтәи 75% рыла ишьақәыргылахоит урҭ ртәанчахәы. Убасгьы Аԥсны анормативтә зинтә актқәа рзы азакәан апроекти аминистрцәа реилазааразы аконституциатә закәан аиҭакрақәа ралагалареи ирызкыз азҵаарақәа ирылацәажәеит. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.